Bejna ziravim gorî bi gûvim. Ware rindê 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 rind rindê go. Was heyrana bejna ziravim gorî bi Ger ez rinda xwe birevînim Kesek tune ji min şîbo evîne hebû. Ger ez rinda xwe birevînim Ger ez kewa xwe birevînim Kesek tune ji min şîbo evîne hebû. Ware rind rindê go. Was heyrana bejna ziravim gorî bi Ware rindê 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 rind rindê go. Was heyrana bejna ziravim gorî bi Berti Berti kurban Berti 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 hayran Berti. Kuma malekum min ra Berti Xema dilê xwe ra dilkê xwe gir Heta pîrokê çi dest min gir Berti Berti kurban Berti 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 hayran Berti. Ava bira germa keli Ava bira germa keli Li ser peya bû Hazret Ali. Ez çûm deslin gewî kalî Godilê we ma dünya wali Berti Berti kurban Berti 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 hayran Berti. Erê temaşevan hêja şeva we xweş be. Em îro dîsa bi bernameke nû li hemberî wenî hûn kî bi xêr hatin ser ekrana Pekan TV. Em îro dîsa bernameke taybet dîsa dixwazin ji we re çê bikinî. Me digot ew bajar qeze û bajarên nav Anatoliya navîn de em wana ji we re ji we re naskirin bidinî car carna em bernamane wisa çê dikinî. Îro jî em dixwazin li ser qezeke Anqere qeze Bala Bala dixwazin ji we ji we re naskirin bidin. Bala qezeke çing e gundexê çing in. Çiqas kurmanc, çend çiqas kurd dor de hene. Em dixwazin ji we re wê ye naskirin bidinî. Îro îro dewne Hezîran 2022 roja Yekşemê. Îro me ji bo bala qazeya bala me se nîvan me bang kirin. Em dixwazin bi we se nîvana re ji we re Qazê bala ji wer naskirin bidinî. Nîvane min yekemîn nivîskar û helbestvan Aydın Yılmaz û hunermend Bülent Akbaş û aktîvîst Esma Yalçın. Em dixwazinî bi va her sê hevalna re ji we re bernameyeke xweş vê rojê yekşemê çe bikinî. Eynî em vê ji bênê î va bernameyek em îro çe dikinî. Bernameyeke din heftî pêş me hevalê me yê jin bernameyeke din ji wer çe bikine û piştî wê jî em ê din dikevîne adle însana me yê dikevine adle tadîle ji bo wê heta mayê Ağustos e em dixwazin têkevîne adle. Em na nîvanê xwe bînin ser ekranê. Wek min got nivîskar Aydın Yılmaz, hunermend Bülent Akbaş û aktîvîst Esma Yalçın. Birêz Aydın Yılmaz, tu bi xêr hatî ser ekrana Pekan TV. Bi xêr dî şev baş spas ji bona dawetiya we. Şev baş ser jî spas dikim û me ji dawetiya we Spas. qebûl kir. Berê. Em na prensîbeke me ye ew kesên ecer nû derdikevin ser Pekan TV em dixwazin wana nas bikinî bi kutayî te nas bikinî tu kî tu ji ku derê li ku dijî ji kîngê berva li derê li ku derê dijî em dixwazin ve bizanîn pişt wê em derbasî sohbetê xwe bibin kerem ke. Tamam. Na min dixwast bi Kurdî qise bikim ama yani Kurdiya min pir ne têkî kêm e ji bona wê. Kusura me nêre ez bi Tirkî dest pê bikim. Tamam. Benim adım Aydın Yılmaz. İşte ben Ankara'nın Bale ilçesine bağlı Büyükçamlı köyünde 1960 yılında doğdum. Yaklaşık 25 yıldır bir şeyler yazmaya çalışıyorum kendi çapımda. Evet. İlk denemelerim öykü denemeleri oldu. Bunlardan 3 tane kitap çıktı, öykü denemeleri. İsterseniz ben tek tek kitaplarımı da bu arada göstereyim, görmüş olsun. Reklam şeyine girmiyoruz Kitaplarınıza tabii. geçeceğiz. Yani Öyle mi? kitaplarınızın Ha, tanıtımını ha, zaten anladım, yapacağız. anladım, tamam. Ben istedim, Yani, yani dedim, anladım. şu anda nerede yaşıyorsunuz? Şu anda Amsterdam'da yaşıyorum, Hollanda'da. Evet. Yani yaklaşık Biz 40 yıldır Hollanda'da yaşıyorum. 40 25 yıldır yıldır bir Hollanda'dasın. şeyler yazmaya çalışıyorum. İşte, Evet. Büyükçamlı köyündenim. Evet, çok teşekkürler Öyle, ediyorum. rica ederim, estağfurullah. Şimdi diğer misafirleri de alalım. Daha sonra hep birlikte böyle bir güzel bir sohbete başlayalım. Okey, tamam. Hevalê me Esma Yalçın ji hat. Tu ji bi xêr hatî hevalê Esma. Tu çi çawanî, tu baş î, tu rind î? Gelek spas, xêr lê bi. Ez ji hemû hevala silav dikim. Hemû silav xwe jî ji temaşevana re dişînim. Sêri de jî hevalê me jin Leyla Güven zindanê de ye. Sêri de ez silava xwe ji wê re dişînim. Hemû yê hepsû zindana re dişînim. Ve hemû yê ca silav dikim. Navê min Esma Yalçın. Ez ji gundê Camliyê mezin. Camliyê Ji mezin. Balê. Erê ji Camliyê mezin. Em te nas dikin zaten tu ber wê jî çend care der Pekan TV ketî ji bo wê em hewce ne te nêzîk em zaten te nas dikinî bo wê em ê derbas sohbetê xwe bibînin tu bi xêr hatî tekrar. Em na dixwazin nîvanê min seyemê jî hunermend Bülent Akbaş tu bi xêr hatî hevalê Bülent Akbaş ser sera Xêr ser lê çawa hatî. Xêr lê bi Necatî. Ez silavê xwe ji hemû hevala giya re dişînim. Yê şan Facebookê me sêr dikin, ez ji wan re jî dişînim. Silavê xwe pêşkêş dikim. Spas dikinî. Eyvallah Hevalê baş. me Bülent jî ber wê jî çend cara der Pekan TV ket. Em wî jî baş nas dikin. Li vi dere pir lazim e hevalên hêja ê ku me temaşa dikin vê bernameyê parve bikin. Taybetî parve bikin ku em bizanî qeze bala qezeke çing e. Bi rastî em zêde nas nakinî. Yanî çend hevalê me qîmet hurmet hene lê bajar qeze gende em zêde nas nakinî. Ji bo wê em bi hev re nas bikinî. bala qezekî çing e. Ji bo vê bernameyê parve bikin em ê pir kêfxweş bibin. Erê em berê nîvanê me ecer Aydın Yılmaz em dest pê bikinî. Aydın Yılmaz xwest bi Tirkî devam bike. Em jî hürmetê xwe dikinîm. Evet sevgili seyirciler yani bugün açık kısa bir Türkçe'de açılış yapacak olursak bugün Ankara'nın Bala ilçesini yakından tanımak istiyoruz. Elbette tanıdığımız insanlarımız, değerli arkadaşlarımız, yoldaşlarımız var Bala ilçesinden ama coğrafi olarak fazla tanımıyoruz Bala ilçesini. Onun için üç değerli misafirimizi davet ettik. Yazar Aydın Yılmaz, siyasi aktivist Esma Yalçın ve sanatçı Bülent Akbaş'ı davet ettik. Öncelikle Aydın Yılmaz'dan başlayalım. Sevgili Aydın Yılmaz, biraz böyle Bala şehrini, kazasını biraz böyle coğrafi olarak nasıl bir ilçedir? Böyle kısaca bize tanıtırsan daha sonra derinlemesine konuyu derinleştiririz. Buyurun. Öncelikle tekrar teşekkür ediyorum davetiniz için, az davetiniz için. Ben daha önce de söyledim, ben yazar değilim. Yani o kadar büyük bir iddiam yok. Kusura bakma, biraz mütevazı olmak istiyorum bu konuda. Bir şeyler yazıyorum kendimce, yani öyle algılansın, öyle bir şeyim yok. Diğer taraftan Bala ilçesine gelebilecek olursak, Bala yani Kürtçe'de olduğu gibi Türkiye'de de pek bilinmeyen bir ilçe. Ankara bir ilçesi. Mesela Ankara'da veya başka bir yerde olduğun zaman nerelisin diye sorduklarında Balalıyım dediğin zaman Bala'yı pek kimse tanımaz. Çünkü çok çok küçük bir ilçe. 3 Evet. bilmem kaç merkezi nüfus var. Ve Balalıların hepsi Ankara'ya yerleşmiş durumdadır. Yani Ankara, Bala terk edilmiş bir ilçedir. Geriye birkaç bin insan kalmış. Pek fazla böyle ağırlığı olan bir ilçe değildir. Ki yani Bala Türkiye'de en fazla köyü olan tarımda, şurada, burada gerçekten eskilerden çok ağırlığı olan bir ilçe. Ve bildiğim Evet. kadarıyla yani bu sayılar değişiyor. 19-20'ye yakın Kürt köyü var ki Bala'nın sanırım 70'e yakın Kürt köyü var. Şey, Türk köyü var, şey, köyü var. Ama bunlardan 14 tane, şey, 14 tane, 18 tanesi veya 19 tanesi Kürt köyü olsa gerek. Evet. Bunlarda biraz önce de konuştuğumuz gibi çeşitli aşiretler var. Mesela bizim bulunduğumuz aşiretin, Heciban aşireti Milli Federasyonu'na bağlı bir aşiret. Onun kolla, şey var, Revan ve Hecibanlara bağlı olarak, Heciban zaten Evet. Milli aşiretinin bir kolu. Fakat onun kolları olarak da Birliki ve Savuki ve Heciban aşireti var. Hatta bir söylentiye göre mesela Selahattin Eyyubi'nin dahi Revan aşiretinden olduğu, bunlar, Irak Kürtleri oluyorlar. Diğer taraftan Savuki dediğimiz, yani biz Bala Kürtleri de Evet. yine Heciban aşiretine aitiz. Fakat oradayız. Yani yaklaşık olarak 15.000 nüfusu olduğu söyleniyor. Bu sürekli değişiyor tabii. Yani ölçümler ya veya sayımlar tam yapılmıyor veya tam net bilgiler değil yaklaşık olarak. Bunun yaklaşık dediğim gibi 18 tane Kürt köyü var ve orada yaşıyorlar. Bilmiyorum, Evet. daha sohbeti daha ilerletebiliriz, şey yapabiliriz. Evet. Evet, şimdi bugünkü programımızı her iki dilde götüreceğiz. Yani hem Evet. Türkçe hem de Kürtçe. Evet. İki misafirim Esma ve Bülent arkadaşlarla Kürtçe konuşacağız. Öyle tercih ettiler. Benim Aydın diyeyim ben bu arada. Aydın arkadaşımızla da. Şimdi Aydın arkadaş dedi ben yazar değilim. Aslında gerçekten çok iyi bir yazarsınız. Estağfurullah. Dün bize bir yazı gönderdiniz hikayelerinizden biri. Hacibanların hicreti. Hecibanların, Hecibanlar, evet. Şimdi Evet. ben sözünü kesiyorum. Hecibanlar der ki, Hecibanlar hicret olarak da bu Muhammed'in hicreti var ya, böyle Evet. kafiye uysun diye hicret, göçü Çok veya güzel. sürgün olarak, yani şey olarak öyle biraz ironi olsun diye böyle öyle bir isim koydum hikayeye. Evet, evet. Bu ilk kitapta yer alıyor, evet. Öz sözünü böldüm, özür Ben dilerim. biraz okudum, uzundu, hep yetiştiremedim yani Evet. programdan önce Anladım. okumak istedim, yetişemedim. Ama Evet. çok akıcı bir dil, çok güzel, muhteşem bir dille yazmışsınız. Onun için Teşekkür kendinize ederim, sağ olun. rahatlıkla yazar diyebilirsiniz. Sağ olun, siz güzel Güzel görüyorsunuz. bir öykünüz var, kitaplarınız var. Bunun için Kendinize rahatlıkla yazar diyebilirsiniz. Biz öyle diyoruz yani biz sizi öyle görüyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Şimdi biraz Esma arkadaşımıza geçelim. Hevalê Esma tu jî gelek salan li Ewropayê tu jî lê bi qesîk ez dizanim, bi qesîk em dizanî asimilasyon li qezê bala çawa ye? Yanî zimanî Tirkî hîn zêde têye dengkirin gorî zimanî Kurmancî. Bi te sebebî ve çi ye acaba? Li bala çima veng e? Sebebî ve çi ye acaba? İnternetê hevalê Esma zayıf herhalde. Car carna tere. Esma heval herhalde cem bidî. Ez dikarim aynı pirse li heval Bülent bipirsim. Hevalê Bülent Akbaş, hevalê Bülent Akbaş zaten pixel li Ankara'ya dijî. Belkî vê meselê ew înirim baş bizane. Bi te çima vende hevalê hêja? Yanî çima însanê me bala acaba çima hîn zêde Tirkiyê rabet dikine gorê zimanê Kurdî, Kurmancî? Çima disa ye? Xortê me giye li bajêr dijîn ji bo bona wê oxil jî tune oxila bi Kurdî zati tune. Erê. Yaşliyê me jî yanî kal û pîrê me jî artık bi wan re bi Tirkî deyn dikin ji bona wê kurmanciya xwe zêde ji bîr kirine. Erê. Ez ber fehm dikim yanî ji bona wê ez. Hevalê Esma tu me tuîzî? Hevalê Necatî gavê dinê te ji min pirs pirsî ava înternet qut bû. Min tam fehm nekir zor dikim te ser ziman qise kir yanî. Erê yanî min got Karim ji Erê kerem kir kerem kir. Te fehm kir yanî pirs. Bipirsim min pirs fehm nekir. Yanî pirsa min va bû, yanî gorî asimilasyon e. Çima me got li qeza bala çima însanê me zêde tirkî deng dikine gorî zimanî kurdî, çima în wî zimanî tirkî tercîh dikine? Min pirseke wisa pirsibû. Te fam kir? Hevalî Esma Yalçın problemê xwe internete heye. Me li deneme jî wisa bû. Te pirsayîna tu dengê belkî ek bibe. Fêdê xwe bibe. Nebû. Neyse. Deng hat. Tamam neyse hevalê Esma çû. Yani bu soru aslında ben... He. Ha, Esma heval bêje. Hevalê Esma ba internetê xwe çek rastî ma paşê ware ayîn çêtir bibe. Bu soruyu ben aslında Aydın arkadaşa da sormak isterim. Yani bildiğimiz kadarıyla durum böyle. Yani mesela bizim belki bu son zamanlarda da bizim ilçelerde de böyle olmuştur ama mesela Cihanbeyli, Kulu ilçelerinde Kürtçe daha çok rağbet gören bir dil. İnsanlar kendi ana dillerinde daha çok konuşuyorlar. Neden Bala'da böyle Türkçe tercih ediliyor? Bülent arkadaş dedi yani şehirlere göçlerinden dolayı yaşlıların artık Kürtçe konuşmadıklarından dolayı. Siz ne dersiniz? Valla ben bu konuda herhangi bir araştırma yapmadım. Fakat benim gördüğüm kadarıyla veya tahmin ettiğim, işte düşünebildiğim kadarıyla sanıyorum Bala gerçekten bir Cihanbeyli'yle, bir Kulu'yla, bir diğer Polatlı'yla hatta hatta veya evet. diğer ilçelerle, Kürt ilçelerle, Kırşehir'in Kürtleriyle karşılaştırıldığında bu konuda gerçekten çok yani direnci olmayan bir ilçe. Türkçe daha çok tercih ediliyor. Kürtçe gittikçe evet. unutuluyor. Bunda herhalde Ankara yakın olmaları ve son zamanlarda Bala Kürtlerin çok büyük bir oranda köylerinden göç etmeleri. Mesela bizim 200 hanelik köyümüzde şu anda toplamda herhalde bir 15 hane falan vardır. Hepsi ya Sincan'da, Keçiören'de, Ankara'nın çeşitli mahallelerinde yerleştiler. Yani çeşitli işler yapıyorlar. Dolayısıyla Türkçe daha ağırlıklı bir dil oluyor. Kürtçe gittikçe unutuluyor. Anneler, babalar evet. dediği gibi gerçekten çocuklarla konuşmuyorlar. Bu konuya önem vermiyorlar. Bunun yanı sıra ben şey hep e, söylerim böyle. E, eskiden şey vardı mesela bizim köylerde ki sizin köylerde de öyledir. Bir izolasyon vardı. Yani böyle e, bizim köylerden Ankara'ya doğru bir şey vardı. Bir kapanmışlık vardı. Bir şey vardı. Etrafımızda Türk köyleri, böyle kardeş Türk köyleri. Evet. Onlarla ilişkilerimiz zaten çok zayıftı. Kendi içimizde ilişkilerimiz vardı. O ilişkiler dahilinde yani kendi içimizde Kürtçeyi konuşmak zorunda kalıyorduk ve Türkçe Evet. Kürtçemiz asimilasyona daha çok uğruyordu, eee, uğramıyordu. Daha az uğruyordu. Eee, fakat daha sonra işte televizyonun gelmesi, eee, diğer yayın organlarının gelmesi, internetin gelmesi, şudur budur benzeri şeyler, tekniğin gelişmesiyle birlikte ben çok şey yaparım, böyle çok mizah, eee, anlamında da söylerim onu. Hatta televizyonlarda, eee, Charlie'nin Melekleri diye bir dizi vardı. Evet, O evet. dizinin gelmesinden sonra bizim Bali'ye ne olduysa oldu. Herkes ona kapandı. Herkes Ha. Türkçe son derece yani artık böyle, eee, İstanbul Türkçesini öğrenmeye başladı. Öyle. Eee, ilişkiler o şekilde oldu. Hatta ve hatta şey yani eskiden şu anda son yıllarda yok bir 15-20 yıldır sanıyorum yok. Eskiden bizim köylerde ki sizin köylerde de oluyordu mutlaka. Kız kaçırmaları olurdu. Gidersin babasından istersin kızı, vermese ertesi gün anlaşırsın belli bir saatte ve günde gider alır kaçırırsın. Hatta ve hatta yani bu dizinin olduğu saatlere getirmeye çalıştılar. Yani Hımm. vaziyet o kadar vahimdi, o kadar şeydi. Evet. Kızı evden kaçıyor ama bizimkiler tamamen oraya da odaklanmış olarak televizyon seyrediyorlar, şey yapıyorlar. Yani. Eee, dolayısıyla yani büyük bir, eee, yıkım oldu. Aaa, büyük bir asimilasyona uğradılar. Evet. Dediğim gibi bunda etken olarak Ankara'ya yak iline yakın olmaları ve Mümkündür yani, eee, olabilir yani Ankara iline yakın Buna olması. benzer, eee, yakın Evet. olması. Evet. Yani bilmiyorum belki de, eee, ya nasıl desem yani genlerimde mi var diyeyim, ben ne diyeyim yani artık böyle. Yani belki farklı şeyler de vardır ama Farklı şeyler mutlaka, Evet. mutlaka farklı şeyler vardır. Evet. Benim gördüğüm birkaç nokta bunlar. Teşekkür ediyorum. Rica Heval ederim, Esma estağfurullah. şimdi herhâlde, eee, düzeldi gibi. Erê, eee, nika deng baş e. Na deng baş e. Tamam Erê. zaten, eee, me pirsek pirsî û îste tu dikarî bersivê bidî. Hevalê jî bersiv da. Lê fikra te çi ye? Yani çima însanê me yê bala, eee, hîn zêde bi Tirkî deng dikine bi Kurmancî gorê Kurmancî? Eee, yani, Vê eee, ya min, eee, tamam min pirs sêrî da baş fehm nekiribû ama heval Aydın qise kir min zanî ku ser ziman qise dibe. Hımm. Eee, ez tevlî nabim yani çima wextê ke em mezin bûn yani, eee, eee, zimanê me dayikê tabii ki Kurdî bû me Tirkî li dibistanê me em hîn bûn. Eee, feqet yani yek di bîrê min de mayî. Mesela, eee, bi gundî me re yani, eee, kesî kesik, kulika, malmûsa, malmûsa jî nin aba gundî me û malmûsa ve yek tê bîrê min yani zarokiya min de, eee, va gundana, eee, Tirkî qise nedikirin. Ha. Mesela em diçûn, eee, dibistanê wextê ke havîn dibû işte em dibirin ber çem, eee, pîknîk çêdikirin ji me re. Eee, Erê. hînga mesela gund me û işte kulika bi gund diva tev hev yani organîze wisa çêdikirin. Eee, Hımm. wextê ke em dihatin cem hev, eee, tabii yê kesikliya yê kulika pir baş Tirkî qise dikirin. Me ne Hımm. me nedikarî ke em Tirkî qise kin yani işte tê bîrê min wextê ke heta, eee, sinifa pênca teva bû ke em çûn Anqerê me hîn şana nedikir yani ke em Tirkî qise bikin yani rastî. Hımm. Eee, me fehm dikir aba me nedikarî yani wisa rehet qise ke bi hev re day dayên sendinê bikin me nedikarî. Di bîra min de wisa mayî yani piçokiya me de, eee, yek jî eyb bû yani digotin, eee, mesela te Tirkî te cesaret nedikir te qise kiraya. Eee, Hımm. li te bi te yani ewk dinêrîn. Te ji ber xwe ve fedê dikir te wa dizanî te Tirkî qise kirsa, eee, eyb Hımm. yani. Ji bona wê jî yani yek di bîra min de mane vana ne tabii. Erê. Feqet, eee, mesela, eee, yani, eee, ke ez wisa fikirîmsa yani min jî wisa ser zimên ez pir min difikirî çima nika rastî tu bi kê re qise dike em ji vir de telefon dikin hemû gî bi me re Tirkî qise dikin. Erê. Eee, ez dibêm qeş 80 şeva. Yani ji 80 şöva wextê ke ew bû li gunda zarokek hatin dunê yani pir malbata pê re Tirkî qise dikirin. Yani wextê Tirkî jî qise dikirin bi vî avayî lê dinêr. Yani mînak modern du. Yani işte yani çünkü sistem zimanê te bi te xerab dimêrine. Ê tu dihere bajara Tabii te piçûk dibînin, tu dibê qe çi? Yani tê bîrê min wextê ke ez çûm Anqerê, salê min dê û dudu bû, yani me dibistan nû teva kiribû. Wisa tu dizanî bi te piçûk li te piçûk dinêrin, li malbatê te piçûk dinêrin, feqet tu nizanî çi ye. Ê paşê tu hêdî hêdî tu fehm dike, tu dinêrin, tu dibê tamam işte ez vî zimanî qise dikim ji bona vê ye. Me polîtîka jî nedizanî rastî, yanî wisa tim bi avakî kem nedikirin nav xwe, tabî ew hêrsa di zikê me de jî mezin dibû. Yanî rastî me wextê ki zarokê de me tu polîtîka jî nedizanî, me tişt jî nedizanî. Yanî kem çûn bajara. İşte pişt wê re mesela hemûya geha dest pê kirin bi zarok xwe re tirkî deng kirin. Feqet dîsa li gundî me, li mehela ke em rûdiniştin, gîştika qebûl nedikin, piraniyê xwe qebûl nedikirin. Yek herî zêde çûne xandine, yanî li Anqerê xandine, işte çûne mekteba, hêdî hêdî yanî dibê tamam, erê zimanê min e, yanî Mesela Kurd Anadoliyê navên va rastibûniyê xwe jî heye. Yani em em li Anqerê ji me digot em Kurd i. Ê paşê yani me Tirkî baş xaşik qise kir jî me tin kê pirs dikir me digot em Kurd i. Me hîç nedigot em Tirk i. Yani bi rastî me bi serbilandayekî me tin Kurdatiyê xwe pir baş diparast. Yani paş pişt re ke ez hatim mesela Ewropê, li Ewropê min didî Yani mesela yek ji Kurdistanê hada hatine jî te jê dipirsî ya jî mesela me direkt digot em Kurd û wekê şox dibûn yani hani Tirkî dibên çi belki ulusal bilincimiz çok yüksek değildi ama o ulusal ruh bi rastî ji malbatî de derbas mebûbû yani em vê qebûl bikin jî qebûl nekin jî Yani ez li ser vê fikrê me ez herî zêde li wisa disekinim. Yani malbatê veya da me yani. Mesela tamam em ji welata xwe qût bûne tabii ki ew kêmasîkek zêde yê. Spas hevalê em ê derbas der binê. Ez dixwazim ji hevalê Bülent eceba bersive bikare bide. Yani tu dizanî ew aşîret li Bala Ew Hecîban û Bilikan ew aşîretê din li kujan heremê Kurdistanê hatine fikrê te ji bo wê heye? Yani kujan aliyê Gorê ke kal û kal û pîrê me qal dikirin digot alî Urfê de hatin digot ji Rihayê de hatin. Ha. 300 350 salî bervê digot em hatine. Eşîra Hêciban di nav xwe de gelek eşîrê din jî hene yanî qole xwe nivana. Mesela xurt camliye mezin re duyên sawqa rostika hene mesela bi tirkî Bektaşliyê gundî bîrê heyî Emera. Rajdên Emera. Bi xurt kulika rajdên kulikî Kesî Köprüyê jî nîvî xwe yê kulikî nîvî xwe jî cobirî ew jî qole hêciban e. Ew Dawudan hey ondan sonra Gezeran, Aydoğan, Şîdemli vana jî Etmanan in. Vana ne hêcibî ne. Ondan sonra Dere Qişleyê bi Tirkî diwên Dere Qişle ew ra jî Xweçaniya pê re diwên. Xurt Hecbekir hene ewna jî hêcibîne. Tetera hey. Tetera jî hêcibîne. Herî Eyrîbasan hey ewna jî gerîne ew jî qole reşiyayî. Hevalê me rejî jî li ser ekranê nivisandiyê Kurdên Balayî ji aşîran heval jî nivisandiyê Erlîn Hacîban Bilika Atmana Etmanê Kîkan, Kulîka û Terîkan. Erê rast e yanî Kurdê me Anatoliya Navîn zaten hem dibên 300 sal hem dibên 400 sal. Yani zaten wa cîvarna ji Kurdistana veqetîne hatine heremê Kurdistana yani Anatoliya Navîn. Em na dixwazin tengê bername bi reng bikinî. Hevalê Bülent tu hunermendekî tu karî tengî basê hunerê bala jî bikî yani bala hunermendê me pir in hene çendin bi Kurdî strana tu bêjine ya jî nêzîkbûna xey nêzîkbûna hunermenda çawa ye ji Kurdî zimanê Kurdî re? Menê me balê hene yani hene de pek deng û navê xwe natin bîstînê. Mesela Vedat Aydın hey. Ew bi nav deng. Vedat Aydın. Yıldırım. Biborîne. Nav kardeş Türkilerde. Ew zaten ew videoyek me pêşî me bela kir Vedat Yıldırım lo dere were rindê wê stranê dibêje. Erê wek din Kerîm Taşkıran heye. Kerîm Taşkıran ji Kulukaya. Kulukaya. Erê. Erê em dikarin stranekê ji te bihîzin yani heremê ve heremê bala ji wa ji wa cîvarna tu dikarî ji me re stranekê bêjî hevalê can. Ez ê bêjim, ez ê îbteda çîroka wê stranê bêjim. Erê, ê baş bibe. Stranê va kilama şînê yî. Ha. Sala 1005 yî li gundî Rostika. Erê. Xana hevêdê hebî. Ê daw 8 salî bî. Sueda radu ki ber mala bavî xwe rêş ki, ber vangê didi ber xwe, ber mala bavî xwe rêş ki. Erê. Wê rokê jî li gund dawat hebî. Cîranê xwe jî li ber mala xwe dabanca xwe ya lemîş dikirî, temiz dikirî. Di qirika dabancê de mermî hebî. Bi qeze li boş bogra xanê dixe, xan li wê derê gêr dun. Xanê bi erbê gavê çaxê direvînim balê, diya xwe li ser duwê. Ez wê înim ziman. Kerem kir. Lê lê xanê xanê Ve canî mi qurbanê Lê tu qîza kalî erewanê Boş bogra te jî bi nîşanê Dem golayî sok xêr ji canî xwe nevîne Boş bogra xanêm ji xwe rakirî canî şanê Lê xanê xanê canî min qurbanê Kalî erevanê Xanê tu sweda rawo Te çîşkê Berxê te bervang da berxê Te ber mala bavê xwe rêkir. Nêmgar di mala layî sokeve Hat dabanca xwe di ber mala me da yaxle mişkir. Anî di boş bo gira xana mi da boş kir. Lê lê xanê xanê berxê canî mi qurbanê Lê lê tu qîza kalî erewanê Boş bo gira te jî bi nîşanê Xanê etarcikî hatî Mehla hana Ey dir foşe. Garû Vezê ji xana xwe bistîne Garû gistîrana Vezê ji berxa xwe bistîne Garû gistîrana Nêmgo xeber dana xeberanî Mala bavî min xêr nedî Ji pêşê da birîndarê qurşîngane Bingo şeve şeve li xanê şeve Vezê deriya balê dame Xana xwe di merkezê nagînime Li ser giştin doktor û hekîm çare nedî ji xana min re Lê xanê xanê canî min qurbanê Ay ay ay. Lê xanê xanê Xan kurmancê Cinaze xanêm hiştê li çiyay merkezê. Ay ay ay. Of pir xweş e hevalê ca dengê te jî dengê te yê zelal stran ki gelek pir xweş e. Gelek spas dikim. Hevserokê me yê hêja Hevalê me Melîha Doğan jî me temaşe dike, xêratina we dike. Wek ku dizanin hevalê me Melîha jî ji Bala ye. Ji Roska. Erê, ew jî xêratina we dike, em gelek spas dikin. Na pirseke min ji hevalê Esma heye piştî wê em derbas hevalê Yilmaz bibin. Hevalê Esma na te got Yani em dizanin li Almanya komîsyoneke bala heye û karnî bi rastî xebat karnî gelekî baş dimeşîne. Ev komîsyona we çawa derbas dibe? Wekî din jî nav pekan hevalê me yê jin nav pekana de jî yê din hêdî hêdî cihê xwe digerine. Digirine. Tu ji bo ve çi difikirî û komîsyona bala çawa tere pêçekî xeberê bi me dî ê baş be. Kerem ke hevalê jin. Berî wek hûn jî dizanin yanî komîsyona me jina me ava kiribû ser jine balê. Bi rastî jî em heta dehe panze jina em dihatin cem hev me xebatê xwe meşandi dida. Tabii xebatik yani rastî girîng e, xebatik pîroz e. Yani çima pîroz e? Em wek jinê Kurd yani xebatê wisa sayek tu Kurdatiyê xwe enda neke, tu welatê xwe temsîl dike. Bi va zanebûnê rastî her jinê me kitev va xebatana bi ye baş bi. Yani li va derê bi taybetî mesela em me hev du ziyaret dikirin yani zaten xebatê me bi vî avayê me dikir. Em diçûn me hemû heval me jin yani bi taybetî Kurd û Anadolê navîn jina me ziyaret dikir, me hev du nas dikirin. Tek dawetik dibi. Tu hev du ziyaret dikî yani gelek baş dibi tekîlikî wisa mirov bi hev re çêdike li yani li Ewropayê jî rastî te têkilî wisa bi hev re çênekirsa demekê şêwe jî va helandina dik li me giya çêbi yani çawa em nika dibên işte Kurda Anadoliyê navîn Tê bîra min yanî wextê ku zarokiyê de me bi zimanê xwe qise kir, pişt re ku me mezin bû me zimanê xwe yanî em jê yabancıleşmiş bûn. Me ewka xwe neteviya xwe. Ji me bîrkirindi dan feqet feqet yani em tekrar hatin ser ewka xwe ser rastiya xwe heta nika jî rastî em tin li yani em tin me li xwe digerî yani heta nika heta ku me xwe dî heta ku me xwe nas kir rastî jî yani nika em dibên em yani kurumsallaşmış bin em rêxistin bin yani em her jinik rastî kem rêxistinik rêxistin bûn kem me rastiyê xwe dîsa yani em wenda jî nabin em li ku derê bin jî em wenda jî nabin em e wisa jî berdevam kin rastî Pekanê jî yanê hevala min bîstibû yanê pekan di kevkê xwe jina ava bikirin yanê. Rastî ez pir girîng jî dibînim yanê min bi xwe di pekanê de cin nêgirt ser navê jin feqet yanê dema min ji wê re tune bû min eba min çi piştgirî jî bibe ez ê çi dest min de tê ez ê bikim. Yani tiştkî pir girîng e feqet yani daxwaziya min yani mesela li alî me ez nizanim 2015 bawer bike ez çûbûm welat yani mesela liv û tevger wisa li wa derê li herêmê me jî bibe li gundê me tamam bin ewkê de aba bi taybetî jî jin mesela Tiştkî hokinê yanî hîn zêde rêxistinî çêbi yanî rêxistin bûsa meri xwe nas dike rêxistin bûsa tu wenda nawe yanî her jinik di ku derê de bi rastî meri dik tek tek xwe tê bigîne meri dik rêxistinî bike yanî bangaziya me ji hemû heval me re vaya ye ji pekanî rêje serkeftin dixwazim. Spas hem jî serkeftinê ji hevalê me jinar dixwazinî. Bi rastî em jî pir kêfxweş bûnî ku jinê me Anatoliya Navîn xwe di bin pekane de cî digirine û niha jî televîzyonekî vekirin. Em tev di her du hefte carekî bernamane me çêv dikine. Bi rastî jî pir xweş dibe îlgî alaqa pir baş tere ji bo wê em hevalê jina pîroz dikin li vi derê. Hevalê me yê Bülentî heval te gelek spas dikine temaşevan dengê te tu pir xweş e û stranê te gotî jî pir xweş dibêjî. Ji bo wê em ê pêşkê şive carekî din em strana din guh ser dinîş te re. Na şimdi ben sevgili Aydın Yılmaz arkadaşa geçmek istiyorum. Dediğim gibi siz bize bir öykünüzü gönderdiniz ama maalesef ben onu şey yapamadım yani yetiştiremedim okumak için. Ama dilerseniz Hacibanlar Hacibanların Hicreti öykünüzün ilk bölümünü böyle kısacana birkaç cümlesini size okuyayım. Ondan sonra sizin öykülerinizi ve kitaplarınızın tanıtımına geçerim. Tamam. Hacibanların Hicreti. Çok güzel bir dil yani gerçekten. Sağ olun. Çetin geçen bir kış mevsiminin ardından tüm güzelliği ve bereketiyle kendisini iyiden iyiye hissettirerek gelen bahar mevsimi Haciban aşiretinin yer aldığı bölge olan Adıyaman, Urfa, Siverek arasındaki alanda bulunan tüm dağ ve tepelere alabildiğince bir güzelliği karış karış tohum ekercesine serpmişti. Her taraf mis, ambar kokulu kekik, reyhan, nane gibi yenilebilen otlar ve insan gözünü kamaştıracak güzellikteki çiçekler, güller, çimenlerle bezenmişti. Aşiretin bireyleri kara kıl, kara kıl çadırlar, çadırlarının büyük yaşlı çoluk çocuk sabahın erken saatlerinde uyanıp gözlerini ovuşturduklarında bulundukları bölgenin güzelliğinin, muhteşemliğinin etkisiyle kendilerini çok mutlu hissedip hayata her gün yeniden dünyaya gelmişçesine bir coşkuyla başlayıp bu güzellikleri iliklerine kadar hissediyorlardı. İncil ve Kur'an'da cennet olarak geçen Dicle ve Fırat ırmaklarının arasında bulunan Mezra Botan'da tarihi adıyla Mezopotamya'da yer alan bu coğrafyada konar göçer olarak yaşayan ve hayvancılık yaparak yaşamlarını idame eden Haciban aşireti, konumları ve bölgelerinin güzelliği, bereketi, hayvanları için var olan geniş mera, meraları göz önüne getirildiğinde hiç de yakınılacak olmadığını görüyorlardı. 350 yıl öncesine bir bahar akşamı yaşanan kargaşa tüm bu güzelliklerinin ve huzur ortamını sonlandırdı. Çok güzel bir giriş yapıyorsunuz. Daha sonra Sağ olun. hikayeye devam Sağ olun. ediyor. Bu hikayeyi bize gö- gönderdiniz, izin de verdiniz. Biz Pekan e, sayfamızda yayınlayacağız. E, evet, şimdi sevgili Aydın e, kitaplarınıza e, e, biraz geçelim. Bugüne kadar dediniz e, kaç öykü yazdınız ve Şimdi- e, kitap yazdınız. Ee, Onlardan biraz Evet, bahsedin. ben şu anda toplamda dört tane kitabım e, basıldı. Bir tanesini de daha bugün e, yayın evine gönderdim. O da çıkacak. Yani onunla bir- birlikte beşinci kitap olacak. E, ilk üç kitabım öykü kitabı. Bunda isterseniz bir de biraz önce de söylediğim gibi reklam mahiyetinde değil de yani fikir edinmeniz için Kumkent Öyküleri adı altında topladığım öyküler. Hı. Kumkent bizim e, isterseniz biraz onun açıklamasını yapayım. E, bizim e, Büyük Camli Köyü biraz e, şey hani bu şeyhlerin, sofilerin böyle dini bütünlerin çok fazla olduğu bir köydü eskilerde. Şimdi de hala var o ağırlığı. Fakat eskilerde çok daha yoğundu. E, biliyorsunuz İran'da Kumkent diye bir şehir var ve o şehirde mollalar molla okullar var. Mollalar Evet. o okulda yetiştiriliyor ve İran'ın bütün ülke çapında mollalar gönderiliyor ve ülke yönetime sahip oluyorlar. Bizim köyü işte çevre köyler e, şey yaparlardı. Kumkent il şeyine, şehrine benzetirlerdi. Diyelim ki birisi Keskiköprü'den kalkıp Büyük Cami'ye gittiği zaman şey derdi. Biz kum kentine gidiyoruz. İşte filancayı görmeye gidiyoruz. Ve orada bir ironi vardı, şey vardı. Ben o ironiyi kullanmak istedim. Orada işte öyküleri Kumkent öyküleri adı altında topladım. Kumkent İran'da Evet. bir şehir. Evet, biliyorsunuz. evet. Böyle gidebilirim herhalde değil mi? Bilmiyorum. Evet, evet böyle kısaca hani tanıtırım. Zaten ileride de belki sizinle bir program Evet. daha yapabiliriz. Daha böyle Daha detaylı. sonra e, Goyimleri Beklerken diye bir kitap. Bu da öykü kitabı. Evet. Şimdi go- goyimler nedir diyeceksiniz. Yani çoğu insan bilmiyor. Gerçekten buna başlarken, bu kitaba başlarken ben de bilmiyordum bir araştırmamda. Goyimler e, Yahudiler e, Yahudiler mesela Yahudi olmayan topluma, insanlara mesela biz e, Müslümanlarda nasıl şeydir, gav, gavur, kafir, işte Hristiyan, şudur budur gibi lakaplar takıyoruz veya küfür mahiyetinde şeyler söylüyoruz. Yahudiler de eğer kendinden değillerse onlara goyim diyordu. Yani biz hepimiz Yahudi haricindeki bütün insanlar birer goyimiz onların gözünde. Ve goyimler şeydir, e, yani bir hayvandan bile daha düşük seviyededir. Aşağı. Değer olarak daha Hı. aşağıdadır. Ve onlara göre şey yani ben e, sempatim var da var Yahudilere karşı. Yani şu anda e, herhangi bir anti e, ta- taraf yok. E, onların dinine göre yani bu fanatik olanlara demek istiyorum. Herkes için değil. E, nasıl diyeyim? E, eğer şey, yani çok değersizsin, çok şeysin yani eğer şey değilsen, e, Evet anladım. Evet. Yahudi değilsen ve Tanrı yani bütün biz goyimleri onlara hizmet etsin diye köle olarak yaratmışlar. Onlar Hmm. çok üstün bir ırk ve biz onlara hizmet eden insanlarız. O türden burada çeşitli öyküler var. Yaklaşık 30 tane öykü var. Onlarda da goyimleri beklerken. Evet. Daha sonrasında tüneme günleri. Tüneme günleri bu şeyde çık, e, çıkarttım. Burada resim olarak gördüğünüzde Ha. e, bu ben Hollanda'da bulunduğum için Van Van Gogh'u çok Gogh'un resmi. Van Gogh'u çok severim. Van Gogh'un şeyi vardı. Yıldızlar, Ve Starry Night, Night diye bir şey var İngilizcesi. Yıldızlı Gece. Yıl- Yıldızlı Gece. Evet. Ee, İranlı bir şey var, ressam var. Ee, Kerim Abdullah bilmem ne diye bir ressam. O Ha. Van Gogh'un bu resimler üzerinde oyun oynuyor. Çeşitli şeyler ortaya çıkartıyor. Burada dikkat ederseniz Van Gogh'un kendisi var. Evet. Yıldızlı Gece ve Van Hı. Gogh'un sırtında şey var. E, Küçük Prens. Bu Antoine, Antoine Saint-Exupéry'nin Küçük Prens hatta çocuk kitabı aslında büyüklere yönelik daha doğrusu. Ha. O kitabın Küçük Prens'in kendisi Çok ilginç. sırtında. Ha. Evet, altta da Küçük Prens'in şeyi var. Gezegeni var. Onun gezegen içerisinde. İç içe. Ha, gezegen üzerinde dolaşır. Evet. Gezegen üzerinde dolaşıyorlar. Küçük Prens'in gezegeni güzel. üzerinde. Ben öyle bir şey temayı seçtim ve bayağı güzeldi, ilgi buldu. Tüneme Evet. günleri şey, dediğim gibi korona döneminde yazıldı. O bu 2 yıllık dönem içerisinde. Bilirsiniz tavuklar, kuşlar, böyle kanatlı hayvanlar bizde eskiden kümesler oldu. Şimdi hâli var tabii. Evet, Onlar evet. için bir ağaç yapılırdı ve akşamları tavukların hepsi o ağacın üzerine tünerlerdi. Ha. Biz insanlar, dünya insanlığı olarak da bu 2 yıl içerisinde bir yerde tünedik yani. Böyle hiçbir şey yapmadık evlerimizde. Çıktık yani koltuklarımız üzerine. Hiçbir yere gitmeden, hiçbir aktivitede bulunmadan tünemeyi bizzat biz insanlar da yaşadık. Evet, evet. O şekilde bir hikâyesi var. Ha, Daha sonra çok son güzel. kitap İlginç ya, çok ilginç. Evet, Selluka diye bir kitap. Bu roman, aynı zamanda. Onun Selluka anlamını da bilmiyoruz. Selluka nedir? Selluka bir İzmir çiçeği, bir sarmaşık. Çok güzel bir çiçek türü. Bilmiyorum yani Ha. şey yaparsa bir ara vaktiniz olursa bakarsınız. Çok çok güzel bir çiçek. Evet. Onunla ilgili ben, onun öyküsü de yani kısaca bu Çok kitabın güzel. öyküsü. Biz Yani köyden Evet, pardon. Evet, yani gerçekten çok güzel. Böyle ilginç, kitaplar, ilginç öyküler. Zaten, sadece öykü olarak yazdığınız da, birçok öykünüz var. Aslında bir gün sadece de sizinle böyle kitaplarınız üzerine çok ilginç kitaplar bence. Olur tabii. Böyle bir program, bugünkü programı böyle biraz balayı konuşalım dedik. Balayı, Tabii, tabii. yazarlarını, Tabii. sanatçılarını, siyasetçilerini. Şimdi Bülent arkadaşa tekrar bir geçelim mi? Yani Bülent arkadaşın o güzel sesinden Tabii. bir parça daha dinleyelim. Arkadaşlar da istiyorlar, misafirler. Havali Bülent, çeşitli serdili dahi xerebi, Tamam. Ez vê kilamê ez bêm jî kilama Keskî ya Keskî. Dilayê. Ya Ha, Keskî Dilayê. Köprü. Yani ya Dilayê. Sala hezar û Evet. nesû deha gewa zîpo keşka axê bû. Dile şivankî ketiye li ser wê tîne ziman. Erê. Ez ê Kerem bêjim. kerem. Kerem kerem. Kesik bişevite bi qewaxe, kesik bişevite bi qewaxe, bejna kewazî po çiqiyaxe, bejna kewazî po çiqiyaxe. Aman keve, aman keve. Ardı mala nura haydi keve. Ardı mala nura haydi keve. Dile 15 saliye û kiriya saxe. Aman keve, aman keve. Li tev ser min da çi tev tev. Te bi dest min da tasik av û devê. Ma sed qaserî heway te bi. Aman kevê, aman kevê. Kedî, kedî, kevam kedî. Kedî, kedî, kevam kedî. Kewazî po nedan min oy. Kewazî po nedan min oy. Ardım mala nura haydi keve. Dile 15 saliye kiriya saxe. Dile 15 saliye kiriya saxe. Aman keve, aman keve. Li tev ser min da çi tev tev. Tev dest min da tasik li avu dev. Kedî, kedî, kevam kedî. Kedî, kedî, kevam kedî. Kewam firyalo kesî nedî Kewam firyalo kesî nedî Ki xeberê kevê ji min ra canî Ez pê dimezêrek ji sedî Kedî kedî kewam kedî Pezî malê bavî te jî û 1000 sedî Paş li pêş li goma lê Hecî Ehmedî Aman kevê yaman kevê Lê te bi ser min da çi tevê tevê Te bi dest min da tasik av û devê Ma sedqa serî heway te bi Aman kevê aman kevê Li helika li helika Kevê hevr sira bi bîlega û ez mêze dikim bi çav beleka Ser û sebepe dilî min û te jî Hecî Mamî Cafê lê qaf beleka Heta ginê min baxçe malê bavî te lê wexam keleka Aman kevê yaman kevê Lê te bi ser min da lê çi tevê tevê Li ziyaretê ziyaretê Min pez dibirî bi hebrîngê Hergê çavê min li bejna kevê diket Hebrîngê bêçînga lê min dibirî Meqesê telînga lê min dibirî Li bîra min ket li vî qirî Min resmeke wê dexist li ser nêrî Te û midya min ji dinê berî Te û midya min ji xwe berî Aman kevê aman kevê Lê te bi ser min da çi tevê tevê Lê te bi dest min da tasik lê av û devê Masxet qaserî heway te be Aman kevê aman kevê Aman kevê lê delal kevê Ay ay. Spas dikim gelek spas. Rastî strana pir xweş in. Stranek zaten tu dibî hemû ciwarê bala yani ne hevalê can. Ciwarê balên. Ciwarê bala. Ona kilame bal. Kurdê balên. Ona kalame bala ne herê. Hevalna rastî zaman zû derbas dibe me got em ê nêzîkî saetkê bernameyê xwe çê bikinî. Hevserokê me hêja Melîha Doğan ji hevalê Aydın Yılmaz Yılmaz pirsekê pirs dike. Tu bê sevgili Aydın Yılmaz yarattığın kor zeve karakteri öyle bizden bir karakter ki karakterdir ki biraz bu güzel karakterden bahsedebilir misiniz? Evet program öncesinde de biraz bahsetmiştiniz. Kısaca alalım. Dediğim gibi Evet. ileriki vakitlerde sizinle daha farklı bir program yapalım. Kendi İnşallah. içeriği üzerine. Tabii. Bu cevabı kısaca alalım. Daha sonra da toparlayalım programı. Körseve benim annem. Bundan Anneniz. yıllarca önce annem yaşıyor Evet. kendisi hala. 86 yaşında yaklaşık olarak. Ne mutlu size. Bundan 35-40 yıl önce bir gözü kataraktan kör oldu. Ha. Ve bizimkiler böyle Kürtçe'de bir şey vardır. Mesela bir insana topal dersiniz. Evet. Türkçe'de deseniz şey olur. Yani bu, bu hakaret gibi gelir. Ama Kürtçe farklı bir dildir. Mesela çok insanın adı topaldır Kürtçe'de veya sağırdır veya keldir her neyse. Ve o Evet. insanlar hiç gocunmazlar. Bilmiyorum ki siz de fark ettiniz mi? Aynen bizde de öyledir. Benim, Tabii. evet, benim annemde de işte Körzeve diyorlardı. Ben ondan yola çıkarak anneme olan sevgi her yani evlat gibi benim de Evet. anneme karşı çok büyük bir sevgim var. Annem tam Evet. tipik bir İç Anadolu Kürdü. Kadını eşarbıyla, işte giyimiyle, üstündeki. hırkasıyla, ayağındaki ayakkabısıyla, her şeyle bir e, İç Anadolu Kürt kadını. Evet. Onunla ilgili bir şeyler yazmak istedim. Yaklaşık 30-40 tane öykü de onu karakter olarak kullandım. Hmm. Ve bu yani bilmiyorum Çok böyle güzel. bir araştırma yapmadım ama yani bana göre dünyada herhalde bir Guinness rekoru olarak bilinen annesi hakkında öykü yazan Çok insan güzel. herhalde yoktur diye Evet. düşünüyorum. Ne Yani mutlu size. valla yani işte dediğim gibi annem bugünlerde biraz sıkıntılı günler yaşıyor. Ya. Yani Allah diyeyim yani ömrünü uzun kılsın. Kitabı yeni çıkıyor, bir yeni kitap çıkıyor ve Evet. o ölmeden önce e, yani Ne güzel. şey kalsın. Ona kendi ellerimle teslim edebilmek, onun kitabını, Ha. kendi resminin olduğu Körze yani anneler anlatılmaz. Yani böyle Öyle mi? bir cümleyle bir şeyle e, geçiştirilemez. Evet. Vaktimiz az olduğu için ben şimdi bu kadar Yani değil. sizinle Aynı hem zamanda Melaha kitapta Melaha öyküleriniz hem de arkadaşa da çok annenizin annenizle ilgili bir program yaparız. Çok da güzel olur. İnşallah şey Evet. yaparız. Evet, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum sevgili hocam. Yani biraz Estağfurullah. zaman çabuk geçti. Biraz böyle son sözlerimizi de alalım her üç misafirin. Daha sonra programımızı bağlayalım. E, e, Havali Esma Mişte de dest pê bikinî. E, pêşerojê xebatê we çi ne? E, yani plan programa we çi ne? Hem ji bo jina hem ji bo e, komisyona e, bala e, hûn çi karî bikine? Em vê şeklê gotine te devê ji bistinî em paşê bigirin bername. Kerem kin. Rastî jî yanî ji bona ku bernameyeke kusa çêkir û em birin gunde me yanî rastî pir tişt hatin bîra me mesela nika heval Aydın qala dayika xwe kir dayika me hat ber çavê me zarokiya me Erê, ber çavê me rastî gelek spas bo bernama wê kir. Tabii ki em jî wek jin em dayik em dixwazin ki yanî pêşerojê de xebatê xwe gelekên xort meşandi bidin. Yani tabii ki li Ewropayê Kurda me Anadoluyê navîn herkes ye dûr hevin, herkes li bajarekî yê. Heta ku dest me ve tê em dibên em xwe diya bigînin, em rêxistinek baş nav hev de çêkin. Yani hêvîdarim ya wisa be. Hêviya min duyemîn jî welatê yani gunde me, derdora me, jin me yani rastî em xwe di hev bigînin ye gelek baş bi têkiliyekek baş e bi hev re derkeve. Yani em ê hîn jî mezin bin yani. Hêviya min ew ye, daxwaza me ew ye. Hêvîdarim jî em wisa meşandî jî bidin. Gelek spas. Em spas dikin hevalê Esma. Serkeftin ji we re. Gelek spas dikin. Hevalê Bülent gotine te deviye hene dikarî tu li memleketî tu li Ankarayê belkî ki yek du Ankara. yek du deqa belkî ki rewşê welat ji me re katkî. Welat çi çi tu çi halî de ye? Bi qesî ke em bizanin pir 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 şiva Welat ter. welat qe welat qe neyrindi. Benzîn bû siqayê me, mazot bû siqa me derbas bû. Le Ana me pirê xerab e. Yani ber rindiyê nare. Welat ber rindiyê Jiyan nare. ber Jiyan rindiyê pirê nare. xerab e. Evet. Teva programa çêkir serî da ji te silav dikim. Hevalê Aydın, hevalê Esma jî silav dikim. Pir rind bû va programa. Em pir pê kêfxweş bûn. Spas dikin. Yek serekranê me fêr dikin ez zorê silav û hurmetê xwe dişînim. Yek caran em tiştnê ho çêkin balayê înin Her em ê serekranê çekin. yani. Em ê çekin ji vir şiva car car Baş me bergin. Wek hunermend jî wek insanekî me yê bala jî em ê te car caran nîvan bikin heval. Gelek spas dikin. Gelek spas dikim. Evet sevgili Aydın arkadaş gerçekten bu son sözleriniz biraz önce annelerle ilgili söylediğiniz sözler Esma arkadaşın da dediği gibi annelerimizi göz önüne getirdi. Ben şahsen kendi annemi 11 yaşındayken kaybettim. Allah rahmet eylesin. Ee, 1977'de 11 yaşındaydım annem öldü. Fakat e, belki de e, yani hayatımda hatırladığım en güzel 11 yılım o yıllardı. Çocukluk yıllarımdı. Ee, onun için dediğiniz gibi annelerimizin kıymetini çok bilelim. Ne mutlu ki. Hala annesinin birlikte yaşayanlara. Dediğim gibi tekrar sizinle birlikte güzel bir program yapalım öyküleriniz için, öyküleriniz üzerine, annelerimiz üzerine. Son sözlerinizi de alalım sevgili Aydın Aktaş. Daha sonra programı kapatalım. Ben daha fazla uzatmayayım. Biraz önce Meliha arkadaş şey bir soru sordu. Onun üstüne bu yani bir şeyler söylemeye çalıştım. Sanıyorum daha fazla konuşulabilir, daha fazla anlatılabilir. Evet, Yani evet, her mutlaka. anne gibi. Evet. Şimdilik Meliha arkadaşa şimdilik bu kadar diyelim. Bir dahaki zaman aynı zamanda işte zaten program bitiyor. Esma ve Bülent arkadaşlar size e, selamlarımı sunuyorum. Teşekkürler tekrar. Biz çok teşekkür ederiz. Bizi İstersen davet ettiniz. Çok nazik bir davetti. Teşekkürler. çok teşekkürler. Umarım Tekrar faydalı görüşürüz. olmuştur. Mutlaka Umarım oldu. Çok ilgilendik. Mutlaka. İnsanın, Evet. insan, yani seyredenler umarım beğenmişlerdir. Bir şeyler Evet. kapmışlardır. Maksat zaten o. Yani insanlara belli Evet. mesajlar ulaştırmak değil de en azından bir şeyler yaşatmak. Evet, evet. Umarım yerini bulmuştur. Teşekkürler. Buldu tekrar. yerini buldu. Sizler de stüdyodan ayrılmayın. Arka stüdyoda biraz 5 dakika biraz sohbet edelim eğer uygunsa Tamam. size. Evet, Erê hevalên delal nîvanên hêja em mîrno ûratin deviyê bernama xey Pekan TV wek me got me îro li ser qeza bala qezeke Ankara me bala nas kir bi ser nîvanê min delal re me li pêşî vîdeok me weşandibû ji bo bala em tekrar wê vîdeo lê temaşe bikinî û wek me got na dönema tadîle ye em Pekan TV heftî pêş me hevalê me jin bernamekê çekine û ji wê bernameyê şiva jî êdin em dikevin tadîle heta mayê 80 heta Ağustosê em ê tadîle bikinî. Türkçe'de birkaç söz söyleyeyim. Evet sevgili seyirciler, bugün üç misafirimle birlikte Ankara'nın Bala şehrini, Bala kazasını tanımaya çalıştık. Doğrusu zaman çabuk geçti. Her üç misafirim de çok değerli, kıymetli arkadaşlarımızdı. Tekrar görüşeceğiz o arkadaşlarla. Özellikle yazar arkadaşımızla bir program daha yapmayı düşünüyoruz. Dediğimiz gibi şimdi yaz tatili geldi, yaz dönemi geldi. İnsanlar tatile çıkıyorlar. Tatiller, yaz tatillerini kullanıyorlar. Biz de Pekan TV olarak her sene olduğu gibi bir ay tatil yapacağız. Yani televizyonumuz kapanacak. Önümüzdeki hafta kadınların bir programı var, kadın arkadaşlarımızın. O programdan sonra da artık yaz tatiline giriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Tatiliniz hoş olsun. Yaz tatilinde de kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Var olun. Naziramın Gor bes.